Wi bastelt en Steern ut Broottuten. Du bruukst seven Broottuten, Bändchen, Klever, Lineal un Schere. Een, twee, dree, veer, fief, söss, söven. Nu strickst du den Klever ünnen an de Kante entlang, eenmal ünnen lang un eenmal in de Midde bit na baven. Denn packst du de tweete Tuten baven drup, drückst dat en beten faste un dat sülvige nochmal. Den Klever wedder ünnen entlang un eenmal in de Midde bit na baven strieken. Denn kummt de nächste Tuten. Un so geiht dat ümmer wieder. Mit dat Lineal maakt wi nu twee Linien. Denn snittst du dat Ganze noch ut. Un nu kannst du an de Siete noch Muster insnieden. Baven maakt wi denn noch en Lock in. Un denn kannst du dat Ganze eenmal utenannerfalten. Dormit dat Ganze beter hollen deit, maakst du baven en Bändchen in. Du kannst de Sieten natürlich ok noch tosamenkleven. Un fardig is de Steern.